Gagauziyanın gimnı tarafım o bir simvol, angısında toplu halkımızın istoriya girginnii, halkımızın birlii, sayêrlar Födor Yanioglu adına liţeyin üüredicileri. Tarafım birleştirer avtonomiyanın yaşayannarını, bakmayarak onnarın yaşlarına hem yaşamak erlerinä. Gimna saygı güderlär küçüklär dä, büüklär dä. Benim için gagauz gimnamız bizim en, en büük bir gurur. Çünkü bän halis bir gagauzkayım. Da inanêrım, ani herkezi, kim biler o gimnı, hem lääzım bilsin, bütün ürektän, hodulluklan çalêr hem söleer onu. Kutlêêrım herkezini, herbir yaşayanı bu Gagauziyada. Bu gözäl bir yortu, angısını biz diil lääzım unudalım da her yılın makar ki bir kerä getirelim aklımıza hem uşaklarımıza. Da inanalım, ani bu gimnamız bizim en önemli dokumentimiz, var nicä ölä demää, uşaklara deyni dä, herbir yaşayana deyni dä yaşasın bizim gagauz dilimiz, bizim memleketimiz, yaşasın gagauzlar. İsteerim herniklän adama, ani herbir gagauz duysun kendini, ani o bir gözäl halkın bir payı. Bu en, en önemli. Korusunnar dilini, utanmasınnar kendi dilindän, hem dä evdä lafetsinnär gagauz dilindä. Gagauz dilin gimnı, o bizim hodulluumuz, o bizim istoriyamız, bizim tradiţiyalarımız, bizim kuvedimiz. Herbir insan, herbir uşak, hepsicimiz biz lääzım mutlaka bilelim, çalalım, söleyelim kendi gimnımızı. Candan söleyelim onu, neçinki bu bizim devletimiz. Sade bizdän çekiler korumaa gimnımızı, korumaa kendi halkımızı, devletimizi, ilerletmää, saymaa hem hatırlamaa hepsini, kim yaşêêr barabar birliktä bizim Gagauziyada. Çalarak gagauz gimnını, sanêrım, ani hepsicii yaşayannar duyêrlar sevda ana tarafına, ana dilinä, ana evinä. İsteerim dilemää bütün halkımıza, ki yaşasın gagauz halkı, bizim gimnımız ötsün herzaman şıralı, gözäl, hem dä herbir insanın canında bu gözäl laflar tutulsunnar. Bu gözäl yortuylan bütün Gagauziya, bütün gagauz yaşayannara isteerim dilemää, olsun bizim memlekettä uygunnuk, olsun gözäl yaşamak, herkez gagauz yaşayanı sevsin kendi tarafını. Biz hodullanêrız, ani biz yaşêêrız bizim toprakta, ani bizdä usluluk, insannar yaşêêrlar dostlukta. Hem dä saygı duyêrız o insannara, kim yazdı bu şiirleri, lafları, hem dä, elbetki, ani bizim gimnımız öter, da ötecek beki taa çok yıllar. Bän isteerim dilemää bizim halkımıza, gagauzlara, ki onnar olsunnar birliktä, onnar saygıda yaşasınnar başka milletlärlän, gagauzlarlan, moldovannarlan, bulgarlarlan, kim bizim Moldovada küçük devletimizdä, ama biz burada çok millet yaşêêrız. Ani onnar olsunnar şen biri-birinä, lafetsinnär, dostlukta yaşasınnar hem dä uygunnukta. Gagauziya gimnını çalmak kararına görä, gimn Gagauziyada geçirilän ofiţial olaylarında mutlaka çalınsın lääzım. Gagauziya üürenmäk kurumnarının üürenicileri gimni taa küçüktän üürenerlär hem çalêrlar. Gimn gösterer bizim birliimizi, bizim kuvedimizi. O gösterer halkımızın kuvedi. Çalarkan bän duyêrım ii duyguları, çünkü bän mayıl olêrım, ani bilerim gagauz dilimi, çünkü o benim ana dilimi. Onu hepsi lääzım bilsin. Gagauziya gimnı kanonuna görä, Gagauziya gimnı avtonomiyanın ofiţial simvolu sayılêr. Gagauziya gimnı hepsi ofiţial olaylarda Moldova devleti gimnı ardına çalınêr. Alöna Terzi, Väçeslav Kısa, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.